Kardo Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponika. East Chapran Bihara long bang kepsuse horker kijunpen apran kidam nang lapen nonamat alomso aphan district a police atum SHU atum aphan malomso porasai pasang koklo lapen kipachini ponthua tengke long phwa thana pen inot arlengi thike pachini ke lapu hello kedam tang urmiyarni SP officer ahin pen kipachini ponke SHU Turko Kolia Sukhaili Paharpur Harsidhi Koratpur Police Station along Sophan Akampen Pepisang Koklo. News Text Report Karbi Anglong News. Dokmuka Municipal Board a hinpen hem kimi anujok ke sompon. Pini jangmi puni phai ingkoi por bhai keba por malom Dokmuka Municipal Board a tuma hinpen thir kluk a hem nujok ke sompon. Labang so hem kikim pon lake kaprek pen skim nangkili puta kali Dokmuka Municipal Board arlo achiklo jonwang asap revenue ke longatangka ke pangrumpon pensi lakri trok atangka apharman deng ponsi kikim pangcheng ponlo lapen bangso building ahem ingdeng ke thoman pachardon ponji pusi pachini pon lapen ground floor lake Dokmuka Town Club aphansi panong piponlo First floor lapen second floor da bangke Dokmuka Municipal Board atum pensi chirai pon popusi pachini pon lapen bangso along Dokmuka Municipal Board Chairman Prahalat Timunga hinpen alang phan alom sowet pusitami arpukipi ponapot Raju Tisu Chairman KAC lapen Dr. Tuliram Ronghang CM KAC lapen EM Lunsing Teron KAC atum aphantami puthot choro pajir ponthu labang so hem nujok kimi kisom ponalong kachetongdun Prahalat Timung Dokmuka Municipal Board Chairman Rajesh Teron VDC Chairman Sarongki Tiso Lakha Trok Commissioner Purno Inti Mahamaya Mondol President Puhor Teron Town Club President Ajit Ronghang Town Club Secretary Lapen Dokmuka Municipal Board along Klembang Phetum Chetongdun si Mesen Pen Pachun Pon News Text Report Karbi Anglong News. Bukan apa hade, mana nili tum kecing siapa yang nili lalu, Karbi Anglong Thomas Council Chairman agak Raditi Sosa panda curo intung lo, lapen Chief Executive Member agak Rohan Sau panda curo intung lo, sontak si Pitinong Mahamaya MEC mate Karbi Anglong Thomas Council EM agak Lusik Tera pastami nili curo intung, alang litum nili pan alam sovet apor kami nili pan lah so ajako na pila so chairmanship Dokma Municipal Board lah so na pensi mana nili November 24 pensi laswar pudeng lo laswar pudeng de pen api nili tum revenue ahin bang langgam lo revenue hin langgam si mana asap so tangka dobom pensi tum laswar langgam si yang kuntum masa tulo commissioner staff lah tum mencingbai si mana kosona BDC klempo unjima un ima posi aku cingbai posi lasi bodi dia nang posi aku lasi I step aku executive dohu cingbai si mana laso nong e bangke pini la town club long mana long le 10 lusa mana 12 lusa do laso 12 lusa long si mana first floor bangke town club people lasi ground floor bangke town club people first floor bangke municipal board la pen second floor ta municipal board tum cerai ko si matha sini aku lasi kini sini itu masuk nujak ke songkon ke cengkon lo. Ke doan ya kali 16L. Ini nani benar apa yang kita boleh revenue tangkapan on revenue. Nijang Karbi Anglong pini Kongres asongpen aduya hoyalong nangkahumri. Lasi Karbi Anglong news ke lang arara tumaphan kipachini pon kangtungke lapuhenlo. Kongres asongpen pini nangkahumri ahut aduya hoyalama puthake pinanganalam thante kanglo. News Text Report Karbi Anglong News. Nilitum bangnang kolo labangso alam the arjulong lok pen nilitum tai ning chungpur lo athe bangke Karbi Anglong nilitum ahoya dui bangke tum chini lo 1951 13 April long jitu aprang pen ka sepel tang laso teng pen pulote sasma an lo lasi nilitum ki puji bang la helo je ahoya dui ke non le pinchong gong ahoya dui kali lage aprang union home ministry pen ke seng tang mate ke thik tang ahoy lasi non bang ho pan la po an tu alama velo
la si hoso hoya teng sini tum bangke nang polalo la penge Karbi Anglong autonomous council long elected abang putum sami duulo alenge the tum duulo rata tum vote pilo pen Karbi Anglong kisung ke boy pen hoya dui an sami rai kompo pusining theben si labang so alenge the tum manlo sami non pu an sami ambek jang clip ason sini tum theglong la si nilihin pen gi pui bangai bate chuning rigang tum bang la helo alang li tum jongsi labang so Karbi Anglong a rata phan bate longri long pat cherai kom thekte ahoy adui chelang thekte lapente development towar pen chenglok kisung ke boy rata tum ko ani kisung la hui jongsi chelang thekte pulongte alang li tum rata pharman nokbe an pinak poson si alang tum ko ani chari lo chulo dolo same chari thekte delo pen hoy adui same mane hoy adui ta rai kom thekte delo pote rata tum akisung hot jongsi rai thekte pulong tela sona nok be bang ilitum dorkar be nangne la pen alang hitum me thang da chi sini nanji jenni labang solong ri labang solong pat rata kisung nili rai thekti de lopot pu alang hitum ta chi kubir si ame thang si resignation chi pf nangji nilitum kama tha teng blote mane ke claim thek atum dolang ubi gi mi tum pusame ke claim thek tum dolang longri long pat ka ching hon thek atum dolang lasi son nok be an pinak pa bang pu tum phan bang ke Karbi Anglong arat tum ta reject po pen dorkar belo lasi nili non abang putin phan same nili chuning ri kang tung bang la helo a party kapre claim tame ba jat song ta claim tame seta eme thang long ri che jordet eme thang long ri a hoya dui che jordet eme thang hompoti che jordet la ka che jor akama bangke claim credit nangji mane ilitum pulodang te kapang dang thu si long ri bangke pang dang thu nangji lasi nilitum West Karbi Anglong District Congress hin pen bangke chujeng bajir po bangke nitum ke itume da Karbi Anglong hoy bangke pek thek thilu Arlong chuhu thorom ke kroya radatum tirim teram karjong chingduk mate keplet ki phiabor chuhangdun pini jangmi poni phai inkoyarni apar hatuka rong radatum arlong chuhu hempu thorom ke kroya radatum tirim teram mate arnamani kepleng tangatuma phan karjong kachong dukdun labang soalong bamon po sarsing timong lapen bamon pi komula tisopi atum pensi rdp ponlo lapen kiching si kachong duk pon lakhe rat pen ronga saranam kepleng tanga phansi ardom ponlo lapen aphian ke amina mena ahem achamburuk somate arnamani kepleng tanga tuma phansi chardom ponlo labang sorong kehelo hidipi pen kehelo kilometer ner keban kehelo lapen data phi kardom karditang data phi anke anisan chorapet pen misen pen sayang ding pachun ponlo news text report Karbi Anglong news